Seguimos dándoles todo lo que tenga que ver con animales y gatos y perros. Y en esta ocasión les presentamos una serie fotográfica donde pues se ve la amistad entre una pequeña y un pequeño gato allá en el pueblo siberiano. Y es que estamos hablando de Andy Prock. Ella y su hija Catherine y su mejor amigo, que es un gato gris, exploran juntos el mundo. Catherine y su gato tienen una gran química y han crecido como grandes amigos a través del tiempo. Y normalmente dicen que los gatos son demasiado huraños, así que les dejamos esta serie fotográfica donde el gato es parte y se deja fotografiar con su dueña, que es esta niña, que la verdad se ve que la pasan bastante bien.